Pamiarsa, daweg 5 Dresta Anyar ring tengahing krama mamargi pamekas parikrama adat ring Bali, protokol kesehatan pinaka pahan sane patut pisan kalaksanayang. Indike puniki kadadosang prasarat utama majeng krama antuk nepasin panglalah virus corona. Parikrama krama Bali rauh mangkin sampun sayan nincap. Palimbakang virus corona taler durung nyinayang panedunan. Usaha pemerintah malarapan program vaksinasi sayan katincapang, sajeroning manggihin tetujon ngwentuk kekebalan kelompok. Nanging pahan sane patut kaurati becik inggih punika disiplin angga sajeroning pamargin protokol kesehatan. Krama patut anut ring 5 Dresta Anyar ri mangkin, sakadi nganggen masker, nyaga jarak, nyiagayang sarana panyokong prokes, nenten mapupul, nyaga imun taler anut ring samian pawarah indik COVID-19. Kalau ngaben masal banyak, kemudian ada odalan dan sebagainya banyak. Asalkan mengikuti protokol kesehatan, itu masih bisa ditoleransi. Karena jika tidak mengikuti protokol kesehatan, ini yang dikhawatirkan. Karena kapan tidak ada disiplin diri, pada saat itulah sebenarnya penyakit akan datang untuk masuk ke dalam diri manusia. Apa yang disarankan oleh pemerintah tentang kesehatan harus diikuti. Maka upacara pun berjalan baik dan doa-doa yang dilantunkan adalah doa-doa yang memang tujuannya adalah untuk bagaimana penyakit itu supaya COVID-19 itu supaya segera meninggalkan dunia ini ke alam. Manggih panimbang pantarane ngraksa kesehatan saking panglalah virus corona, miwah kantun sida nglaksanayang parikrama adat ring tengah pandemi, sayuaktinnyane sida mamargi. Vaksinasi nenten mastikayang angga aman COVID-19. Disiplin protokol kesehatan pinaka prasarat utama mangda Provinsi Bali digelis bebas COVID-19. Juliana, Bali TV.